Akas paset pa lang iti pan nakaselebrar iti Legislators Week. Ditang imparang dagiti kaming iti kapulisan iti siyudad ti Bigan. Akas pamaniknek ti kinaaligtakda. Nga inda doulwan ni Police Chief Inspector Ernesto Navarro Jr. May sa lalaki nga naglabsing iti Republic Act A294 wenno illegal possession of firearms. Iti managan ti Erickson Renun i Latera 27 ti tawen na nga agnay iti Barangay 9 Kuta Bigan City. Sigon ken ni Police Chief Inspector Navarro. Dito ni Erickson Renun at the report nga na-receive mi idi agarop alas 10:50 idi rabii dito Bigan Public Market nga allegedly at dating paputok ti paltog. Ket di tamit nga nagresponde dito SWAT ken dito tayo. SWAT ken dito alert team led by Major Bundok. Ket idi ko nakita da dito may isang tao nga agtartaray ken nakita da nga in possession ken DJ caliber 38 paltik stainless nga aglaon iti ko talong live bullets ken may isa nga basyo ti so kaya nasawen nga DJ may sa basyo may sa timputok na. Iti eksklusibo met nga pinakipatpatang iti may tudtudo nga masuspecha saan namet paglibakan nga isu iti akinbagi iti nasao nga paltog. May pangkulay palugang ko madikadwa sir. Panjay Mindoro. Patay sa bali met ti ko di tao nga kapapatang ko ket ami nga sonat ti driver di tricycle nga paglugaran na ko sir. Tage madime di boses na limas asideg kami di ti tao nga pakipatangan na ko sir. Pangipalugaran na ko mga idikadwa. Pwedeng sa bali may gam ti paglugaran na may gam nga sigat ti driver na di timbaga kanya na sir. Inya nga kay manong madi ko. Tage nangalami sigud ti malon panamila taminalon. So dito mga medyo pinangsangga sir na. Tinatiruan data. Di ungto na di malo so tinay tama ting tulo. Nakimeg ni Raynon kapwanan tinainget nga agtultuloy ti panangipatpatungpal itilinak kental na iti nasao nga syudad. Iti suspek ni Raynon ket naipisok iti likod ti pagbaludan gapo iti nagbasulan na. Oy na iso pa iti aligasyon na tayo nga imuna kano adda nang pang-orkan niya na iso nga itamit ken nga kon isla nagawid wenno adda nang yaot kan niya paltog ket birbiro ko na dagi nang dangran kanya na. Ngem iso na ti natiliw tayo illegal possession of firearms iso nga ko. Iso na tina-aresto. Ryan Pardo, Core TV News.